аға, ау? Не үшін сіз ескірген киімді маған бересіз? Енді сен інім болған соң сыймай қалғандарын саған беремін де? Айтпақшы, мен жаңа телефон алдым, ескісін саған беретін боламын. Аға, сіз өткендегі қызбен жүріп отырсыз ба? Жоқ, қазір кішкене ауысып кеткен. Онда ескісін маған бересіз ба? Мақұл, саған бердім. Онда зондасаңшы? Қой бер, кейін зондаймыз, жарай ма? Зондасаңшы, білейік қаяқта екен. Зондасаңшы! Ой, жаның шықырай, өліп бара жатсың, ә?